HSLC lapen HS asar lang aparman arni kapangda. Bainong kapapat pon pirega puthak Karbi Anglong SGB atum ningduk kachipi. Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Bokajan nang humriji. Kadom nilimen anon terang nili bukan rong supia ferangke nili nang itu fan ning around ning kan kimia kadom pajirlo. Happy New Year. Kadom nili semsing ti Karbi Anglong life dong muka ferangke nilin ben sankur Karbi Anglong radapan suri ni rain ko raisi aningkan kimi hirjumi pajirlo bangso aningkan nang litu malong kai kita ningkang samla pen ning karong pateng serna lapen nang litu makimangalong ta misen pen kitchen pamit higiapan arna mangno hirjumi na pilo kadom. Kardom Karbi Anglong live pranta mabirta longpen lili sami juli baby nonarju ikha birtang tonpen. Non ke wangji aro chiklo ni phaikri isi pen HSLC asarlang chengpo. Lasonsi HS asarlang aphanta aro ni phaikri hini pen kapang chengpon ja birta Education Minister Dr. Sarma Twitter along pangdakpon. Karbi Anglong live kelang kaching honto anaraphan isi kenang sorbirta. Suri hini ra inquire isi aningkana pharman kapedo ponji HSLC lapen HS la hini asat lang pharman Dr. Himanta Biswa Sarma pen arni pangdak kontanglo. Education Minister Dr. Sarma Twitter account page long kapachinia tenke HSLC asat lang kapedo ponji lake arua chiklo ni phaikri isi pen. HS asat lang arni kapangdak pon lake arua chiklo ni phaikri hini arni pen chengpo. Metric asat lang ang thek seba pen kapangdak ponji arni lake jakhong ni phai troxy arni. Lason si HS asat lang ang thek lake jakhong achiklo ni phai thom kep arni. Labang su abirta lake Education Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapangdak pon abirta. Karbi Anglong live kelang kedo anaraphan puthot kapachini pon abirta lapuson hello HSLC asat lang ke cheng ponji lake aru ni phai kre isi pen. Halapu HS asat lang ke cheng pontuji apor kapangdak lake aru ni phai kre hini pen. Lason si Dr. Himanta Biswa Sarma mate Education Minister alamthe Twitter along pen than pachini pon. News Desk report Karbi Anglong live. Along Kapreka district along SGB atumaphan cheklo abainong pabat pon derapita Karbi Anglong SGB aphana bangke non anta kapabat pon pere phuthak all Karbi Anglong Sarkari Gaon Bura Association atum ningduk kachipi pon rong rup chari chalona long kai ke karjap thipen bisar kindara long ke otun thip pulote SGB henlo Bonta Karbi Anglong along kedo SGB atuma phan non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kepang creation si dopomlan. Rong rubalong pulote SGB kenang sot. SGB le avite ilitum rong rup kithir thipji sungpi. Rong along pima kisung ke boila pen bisar kindara sayahut anta SGB pen si kaiketa chepatir PG. SGB kedo kogajok ilitum arong arubalong ta kithir thip ason si dobomlo. Setami isi ke jong dumi me alama bangke komantu aningkan peloni cheklo abainong Bharat Roxia tangka pilok pen piniarni anta kapabat pon perega bangke jin sodon mimi laso puthak arkoni phai hini arni all Karbi Anglong Sarkari Gaon Bura Association atum methanga sa hemalong pherang kya mai phaponsi cheklo abainong puthak ningduk alamthi chepaklang renti Pherangke amai along AKASGBA amai phu sikari tiso karingja tengke nilitum penang anarni ben setame dode sangse pen ajo narlo tame methanga sai arpu cheklem lo bonta nilitum kelong nangji anong nam non puta Bharat Roxy ansi doverland Karbi Anglong Sarkari Gaon Bura bilago onariam Congress dine hat photo kalige di thoise itia
বৰ্তমান ৰুলিং চৰকাৰৰ লগতে আমালোকে মেমৰিণ্ডাম আকাৰি বহুত ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আলোচনা কৰিছোঁ। তথাপি আমালোকক চৰকাৰী কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলক বৰ্তমান বৰ্তমান ৰুলিং চৰকাৰে একো দিব পৰা নাই আৰু সহায় সহযোগত দিয়া নাই। সেয়েহে আমি কাৰ্বি আংলং চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ বিশেষকৈ মন দুখ পাইছে যে আমিওতো চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ মানুহ। ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ পৰা এপইণ্টমেণ্ট দিছে, তো আমাৰতো ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ মানুহ হয়। Nilitum Pharot Roxy anong nam kachodeng bom pen Kaprek District SGB atum kachodeng bom anong nam pen ke paching bardunon e pinlo. Aling tay anta li dundelang. Lasi ladak pen langdam pulote nilitum aphan nangkelang remason si jematha nang koklopusi aka SGBA chunbang dorsing terangta ningjepon. Nilitum kelong bom aunorium non putas Pharot Roxy nilitum ba chodeng bom nangkoklah si nilitum naso Pharot Roxy kedeng pon aunorium apen Kaprek district kachudeng bon aunorium pen nilitum kichu theklong nilitum mang prek itu aso ke prek bangke alang nilitum Kaprek district long bangke non pini 9,000 an alang nilitum bang Kaprek district sorkari gaungbura bang deng bom sita nilitum bangke 700 silong pon talong bom rasila so aphan nilitum bangke isi na negligence bani tum phan nang kelang rem nason si nilitum bang cuma thalo nilitum phan nang kelang ponpe la puson si nang kang hon ponpe la son si nilitum bang cuma thalo athe nilitum pinangan nilitum sorkari gaungbura ta nilitum asai klemnang koklata apor jiku pe ya kupe arni arve aju philu sita nilitum asai sorkari gaungbura asai nilitum da chiklemnang kokla sila po anak kidu kisu nilitum cipadu cimai det pen sita nilitum phan honorium ba nilitum phan apabat ponpe nang hon ponpe la sini nilitum ning hon duk Halabu kedam tang mati jonga cheklo ni phai ingkora sir cap arni Assam Legislative Assembly along Karbi Anglong SGB atunga phuthak Bokajan LA MLA Dr. Numol Momin pen ke pangdak donalam the elitum arju senan এটা গাঁওবুঢ়াৰ কথাটো যেতিয়া আহিছে মই এড কৰিব বিচাৰিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ গাঁওবুঢ়াসকলে 700 টকা দৰমহা পায় গতিকে অসম চৰকাৰৰ পৰা যিটো অসমৰ ভিন্ন প্ৰান্তৰ গাঁওবুঢ়াসকলে 7,000 টকা দৰমহা পায় কাৰ্বি 9,000 টকা দৰমহা পায় গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ 700 টকা দৰমহা পোৱাটো ইনজাষ্টিস হৈছে অসম চৰকাৰে যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ গাঁওবুঢ়াসকলক 9,000 টকাকে দৰমহা দিবলৈ কাৰণে অৱদান কৰে তাৰ কাৰণে Momin Lapuson Assembly along Karbi Anglong SGB atuma phan ke matha RDP ponpen lamthe ke jaidon ke nilitum ninging sam piklo lapen alang li phan sitame all Karbi Anglong Sarkari Gaungbura Association a hitpen choro loputa pherang kya mailong pen kachoro padupon News report Rosanan se Karbi Anglong Live Nili Hare Dirchunarong Pi Karbi Anglong Live Polonia correspondent pen Karbi Anglong Live kelang arar tum anaphan nilihin pen ningkan kimi suri kardom nang litum do anaphan sme pajero kardom Karbi Anglong arat kitu anaphan ningkan kimi suri kardom pajero nilimen ge harsing rongpi Karbi Anglong Live ferangke abar ge hatyan kardom Bokajan subdivision kaparlo penang an kaching thuramo kangpu lapen long e kesom jia phan kewangji arkoi ni phai troxy arni Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Bokajan subdivision along nangsunji Non Kewangji arkoi ni phai troxy arni Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ari dengpen Bokajan LAC kaparlo ong dunga dimalong prek jam kaching thuramo kangpu lapen long e somte kangji pusi biruta ribdon long kachini duna tengke halabang so arni lakha inkorapli Deupani constituency along RCC adalong ingpu ponji laso aphi Bokajan along kikimpon mini sports indoor stadium a henta ingpu ponji Lason thak si dak Bokajan MSC constituency angkang sitame dak finance minister pen
mini stadium aphan tangka kutik ke patangka panong si dak kikim kerang ladak bokajan CCI pathua klamlong kim kerang kitang son lo don dhum dham mane kame klem tabe sik lap ason lo lasi ladak sitame finance minister mate okpran kelang abang mate law education anathu minister Dr. Himanto Biswa Sarma wangsi labangso mini stadium stame ingpupon po Lason thak si hanjang lang sualong 100 bedded hospital ajir kiding kluipen kikim kerang pontek therek mate ningkan prira achiti maprang Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen long eki somtang non kikim kerang kecheng ponji aphan longli arnam kardomasai Dr. Sarma pen dengji Jethan ponme kedam tang chiklojon pli pho aprang malom hanjang langso 100 bedded hospital ahem kikim kere ga puthak biruta along pangdak ponsi laso alam arpu kido tum RDP ponsi non laso 100 bedded model hospital ahem kimpon popusi biruta ripon long laso alam karjulong pen non malom bokajan LAC hawar araratum anning arong pensi jonghong prong asonsi thekpon long ini nilitom karjab lake non nili hanjang long solong sido ladang ni tup chikloyon photo aprang wang si labangso dak 100 bedded hospital ki KMG pu Assam CM Sarbananda Sonowal ningkan pli aprang alang li CM geman cheng ahut wang si labang solong e somkang lo labang solong e somkang depen non an ningkan forang choi dog lo ningkan pli ra chitim an thu lo sitame ki kim kere ka puthak ni litum Birta pache takpis si nona bang ke thegi ding tumpen alang le tumar RDP ponsi non ke wang ji 7 January mate ar koi troxiar ni Assam Minister Health Minister lapen Education lapen Finance Minister Dr. Himanto Biswa Sarma wangsi labangso 100 bedded hospital ahem ki kim biaphan alangli long e sompon po kam tami cheng pon fit pol Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Kilun kekan arjan ke hilapen ason kapathu chepate ponsi ning aronga jepen rong kre siararatum chingrum petpen sangti hidi thongnok be school pathua klamalong ningkan suri hinira inkwara asia ningkan kimi kedengdon Sarubathar constituency kaparlo number others sangti hidi thongnong be school pathua klamalong rongkethe youth club atom chepatir bi ponsi ningkan suri hinira inkwara asia ningkan kethekdun longpen rongkhri siarat kibi kithipen chenglok sarpi sarphatum chingrum si kilun kekan osomaratum arjan kihi lapen ason ke pathu bensi ningkarong chipidun lo Rongkhri siara ratum aningkan wang setami amina tangka cirungsi labang suamai deng ponpen penengana bangki ingdeng ingkorasir kep nang choklo pusi rongkithe youth club amai phu roton rong hangpen chunbang dormen beatum ahin pen pherang ke atuma phang nang pachini dun sido laso arat cingrum lasi labangso ningkan kini sport meet labangso dipon lo lasi minggu tu labangso sport meet along ason ketla ka cepat ke pon stamin tum dipon lo kasi lahen lo nilitum paningkan mang stami labangso program mang ge bipon labangso program mang ke nilitum rong kethe madang te number adorso long rong crazy do labangso rong crazy rat nilitum chingrum pensi nilitum labangso arong along RKYC club nilitum keseng pondolo kasi labangso RKYC club pen nilitum labangso khela dhula ke bipon lake piningana bangke ingdeng ingkoira sirkap ke choklo lasi labangso khela dhula ke bipon angko ka bangke nilitum klim somar pen chenglok sarpuan hangsame piniar ni sonson January tarik si labangso khela dhula ke bipon la bangke nilitum pinangan tingthur pon thegi mini matangte cejar pon thegi mini businito aningkan wang stamini tum bipon bom
Anikan rang setami labang so asai ki pachun ponvera jok osomar ke Charlie kilun ke kan ke pathu anat setami kapaprang ang theksi chethek longbom lapen kangri kangkrang atum setami jung mochot pusi rong ararato nang pachini dun lapuson asai ke klem thega pot penang an rong ke saratum rong ke thei yut klabaphan ke ro pajir pom lang chething pen subhas terang Karbiang long lang Pini Prantama Bertaki lapo ansi kang tonik lo.